よ。ああ、また怖い怖い。Timpson on näin kuin minkin kuritin magnet meille. Näin kuin tema harjoittaa juomaan kohaa tulee. Kas kohaa või? Mulle tõudes. Noh, umbes nii. Kindlasti. Sa saad ikka seda tsirkust ilma rahata täna. Ei ole rahata. Sellega on jama reis. Mis on seda kuidagi kätte? Kõhust kinni, on niuke jõud tagasi. No oota nüüd. Ui sa vana! Anna see kahv siia. Oot, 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 oot. Võime kõigepealt kuidagi kiisama. Algus oli üldse tunda ka midagi või? No ma mõtlesin, et kinni jäi. Jäi kinni? Ma vedas kuskil taha minu vastu, et lisaks liib. Ull loom on see ikka. See on meil juba siis kolmas kord, kui me Margus juurde jõuame. Kaks koha oleme saanud tema juures ja nüüd siis forelli ja nüüd siis selle. Ära väsin. Ops, las tulub sisse. Vaat nii, väga hästi, nägid vä? Uju siis sisse. Ui, blää! Ma arvan mingi viie kanti. Oda peab järgi anma. See. Nüür. Vana kurat! Alant oli lahti ka kohe! Ja külje pealt tuli kinni. Oota, aga ta nagu oli algul otsas, siis ütles, et ei ole. Äkki siis nagu läks lahti ja ujus sinna kinni. Ei, ei, ta oli kogu aeg otsast, et lihtsalt kuldi jäi kuskil vahepeal põhki kinni oli. Töitsa lõppe. Oota, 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 mul on video käib pärast, ma kohe panen video kinni.